shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni February shata 10 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata maga da, rum 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Lukas, hpau re la-awng kaw na, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 7, kaji 1 kaw na 13 hta na rai nga ai. Kabu gara shiga hta, Madu Yesu a sape nkau mi, htung tara n hkan ai, lata hpe n kashin ai, ntsa lam jasan jaseng ai lam hpe n galaw ai majaw, Hparishe ni Madu Yesu hte shi a kasa ni hpe tsun jahproi ai lam na la lu ga ai. Madu Yesu mung, shanhte hpe bai tsun ai gaw, Esaia gaw nanhte hpyi hpun ai ni a lam hpe hkrak rai myihtoi ga tsun da ai. Ndai amyu gaw ngai hpe nten hte hkungga lara di ma ai, rai timung, shanhte a myit masin gaw ngai hte tsan gang nga ai. Shinggyim masha ni a tara masun ni hpe mahtang, Karai Kasang a hkang da ai ga hpe zawn sharin shaga ma ai. Shanhte ngai hpe nawku ai amu kaman lila rai nga ai, ngu tsun wu ai. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni e, dai ni na kabu gara shiga a marang e, anhte a shani shagu na sak hkrung hkawm sa ai hkrunlam hta, Karai Kasang gaw ntsa lam hpe ra sharawng ai n rai, myit masin kraw lawang kata kaw nna galaw ai hpe she ra sharawng nga ai. Anhte tinang a hkumhkrang hpe ntsa lam grai chye shatsawm jahtap nga ga ai. Dai zawn, anhte a myit masin hta mung tsawm htap wa hkra shakut ra ga ai re. Anhte hkan nga ai nawku hpung a tara lam ni gaw, Karai Kasang hte grau ni htep wa ra ai re. Rai tim, kalang lang anhte a prat hta nawku hpung a htung tara ni hkan let, Karai Kasang hte grau tsan wa chye ga ai. Kaning re aten ni ta? Masha ni a man hta kyu hpyi dan ai, mai kaja lam hpe ntsa lam galaw dan masu ai, dai zawn re ai lam ni anhte hta byin chye ga ai. Dai zawn re ai lam ni byin wa ai ten, tinang hkum tinang dinglik chye na ahkyak nga ga ai. Anhte yawng tinang a ntsa lam hpe pyi n malap hkra shatsawm jahtap chye ai, tinang a myit masin hpe mung tsawm htap hkra, galaw lu hkra shakut hkawm sa wa ga. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe tsun kanlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta e, February shata 11 ya shani, Lourdes nu Maria dan pru ai labau lam hte seng ai mabyin ni hpe bai tsun kanlen ya na nngai. Ndai san pra ai Lourdes mare kaw na nu Maria dan pru ai mabyin lam hpe tsun ga nga yang, san pra ai Bernadetta Soubirous a lam mung tsun kanlen ya na ra nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai Lourdes nu Maria dan pru wa ai a mabyin gaw, san pra ai Bernadette kaw nna hpang wa ai rai nga ai. Shing rai, san pra ai Bernadette Soubirous gaw, Francis mung na Lourdes mare kaw e 1844 ning hta shangai dinghkai wa sai rai nga ai. Shi a kanu kawa ni gaw matsan ai ni rai ma ai. 1858 ning February shata 11 ya shani hta e Bernadette gaw manang jan lahkawng hte arau Gave, the Gave Rivers ngu ai hka kau de sa nna hpun sa hta nga ma ai. Shing rai, shanhte hpun sa hta ai shara gaw, dai Massabielle lungpu de du mat wa rai nga ai. Dai lungpu kaw du yang, shi a manang lahkawng yan gaw Bernadetta hpe kau da nna hprawng mat ma ai. Shaloi e, dai aten hta nbung laru kaba bung ru wa ai. Lungpu ting hta e mung htoi tu kabrim wa ai. Bernadetta mada yu dat ai shaloi gaw, makau grup yin ting ahtoi asan rai nna, ahpraw re ai palawng ntsa, nshang e lamu nsam pya yang, shingkyit kyit dan nna, hkum shingyan grai tsawm htap ai num langai mi hpe Bernadette mu dat nu ai. Shi gaw hpraw du tsawm ai buhpun palawng hpe mawn sumli da nhtawm, shi a lata kaw rosary kachyi lang da nga ai. Shi a lagaw ntsa numri pan lahkawng mara da nga ai. Bernadetta gaw dai shaloi shakut nna, wudang masat galaw ai rai tim, shi a lata ni gri nga ai majaw, n mai galaw nga ai. Hpraw tsawm la ai num jan gaw, mani sum sai rai shi hte rau, rosary akyu hpyi na matu Bernadetta hpe shaga wu ai. Masum ya lai ai hpang, dai lungpu de Bernadetta bai sa wa ai shaloi, palawng ahpraw hpun ai num bai dan pru wa ai. Shi gaw Bernadetta hpe kru ya tup matut manoi ndai shara de sa na matu hte, shahpyi mara galaw ai ni myit yaw myit malai wa lu na matu mung, akyu hpyi ya na hte, dai shara kaw nawku jawng gap na matu, jawng dung jau hpe wa tsun shangun nu ai. Bai nna, dai makau kaw na mauhpa hka hpawk byin pru wa nna, dai hka hpe lu shangun nga ai. Bernadetta mung 15 ya tup dai shara kaw sa ai. Shaloi, masha hkying kaba shi a hpang e hkan sa sa re rai tim, marai langai mi mung, ndai mauhpa namik kumla hpe mu lu na chyeju n lu ma ai. Ndai num jan hpe Bernadetta mying san yu ai shaloi shi tsun ai gaw, "Ngai gaw npawt shahpyi mara n kap ai sha na-um nasin wa ai wa rai nga ai," ngu nna bai htan ya ai. Bernadetta gaw 1966 ning hta Navarre mare kaw na Chastity mama magam gun hpung, The Sister of Charity kaw shang mat ai. Shi a manang mama ni gaw Bernadetta a shagrit shanem ai myit hte hkam sharang ai myit jasat hpe grai nan yu mau nna shagrau ma ai. Lani mi hta shi a manang ni gaw Nu Maria shi kaw dan pru ai mabyin a lam san yu ma ai. Shaloi Bernadetta gaw, "Dai mahkawn jan gaw matsa ni hpe ye jasan kau na matu, ngai hpe dingye shatai ai she re. Yang seng ye shatsai ngut jang, dingye hpe chyinghka shingdu kaw bai tawn da ai hkrai rai nga ga ai," ngu nna bai htan ya ai. San pra ai Bernadetta gaw 1879 ning, shi asak 35 ning hta, Rosary akyu hpyi nga ai ten hta nsa hti mat nu ai. 1908 ning hta shi a moi mang hpe hpaw yu ai shaloi, shi a hkum shan gaw n hten n yet, majing malang rai nna, nan bai mu lu ma ai. Dai sha n-ga, shi a nten ni gaw sumsing mungdan na mani sumsai re ai nsam hte rai tsawm taw nga ai hpe mu lu ma ai. Shing rai, Wa Sara Piyu 12 gaw, 1933 ning hta Bernadetta hpe san pra ai masha ngu nna masat shagrau ya sai. Shaning shagu masha mun sen kaba gaw, Lourdes de sa du nhtawm, akyu hpyi let, mauhpa hka hpawk kaw nna hka lu ai majaw, hkumhkrang myit masin wenyi a hkam ja lam hpe lu la shajang nga ma ai. Ya, dai ni na aten du hkra, ndai Lourdes mare kaw na Nu Maria lungpu de e mungkan sara shagu na kyu hpyi bu hkawm masha ni sa du nna, kyu hpyi la ai a majaw, shanhte laklai ai mauhpa chyeju atsam ni hkam la lu ai gaw, sakse sakgan ni law law nga nga ai law. Shing rai, Lourdes mare kaw na Nu Maria a labau lam hte seng ai ginlam ni tsun ginlen ya ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Waimaw jau ginwang Dajang Sutra Yang mare kaw nga nna, ya Miwa mung Yunnan ginwang Lenghaw kaw shanu nga ai Angela Nla Rai Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Aven nsen shapoi lamang hpe Facebook lai lung yang she lu madat ai, VPN lai n lung yang gaw n lu madat re ai nna, myit n pyaw ai rai timung, aning lasham roi tawng RVA group hta woi shang ai majaw mung grai chyeju dum ai, galoi mung ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat nngai. Bai n nga mat wa sai, Adui Mary Labu Lu, Wa Pita Nla Gawng, Nu Maria Samra Ja Awn hte n nga mat wa sai, aji awoi kahpu kanau ni lam amyu myu a majaw n nga mat wa sai ni yawng Karai Kasang a matsan dum ai hta ngwipyaw ban sa nga u ga, galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga nngai. Mayak lam amyu myu a majaw nta buga de n lu wa ai manga kru ning na mat sai, kahpu kanau nta masha ni hte makyin jinghku ni yawng hpe mung galoi mung myit dum nga nngai. Shaning dingsa hta awng dang ai hte tawt lai lu sai hte maren, shaning nnan hta mung, ngwipyaw hkam ja ai hte seng ang ai magam bungli hta e hkawm sa lu na matu Madu Karai Kasang kaw akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang jau ginwang Pa Kahtawng hpyen yen hta shanu nga ai Sara Rafa A San Li gaw, RVA de matut mahkai ladat hpaji jaw ya ai Sara Nchyang Naw Mai, Sara Galau Zau Naw yan hpe grai chyeju dum dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zawhpung mare kaw nga nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum shakawn dat lu nngai. Lai mat wa sai shata hta shangai nhtoi ang ai an nau ni a chyinghkai wa Joseph Lapya Gam Tawng matut nna rai timung, sak galu u-gut gu ai ten du hkra, anhte kashu kasha ni hpe shaman ga law law tsun ya lu ai kaji kawa tai u ga, Madu Karai Kasang mung, chyinghkai wa a ntsa hta galoi mung, simsa shim lum ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, RVA shiga hpe hkam madat la nga ai tsawra hkungga ai kahpu kanau ni, anhte kashu kasha ni hpe jau mama sara hkaw sara, sara num law law paw pru wa lu na matu, Karai Kasang wa kaw mung akyu hpyi hpaji jaw lam madun ya nga ga. Bai na, Namsan Yang mare hta shanu nga ai ashawng Nhkum Hkawn Ra yan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte magam bungli awng dang ai chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai. Bai na, myit dum nga ai Sam mung dingda, Mankang Bum Ginjaw, Tara Rung amu madu lit hpe gun hpai nga ai anu ni a kawa Yawsep Salang Lazum Zaidan Karai Kasang lam woi ya ai hte mungkan ga na shahpyit mara ni hpe mung koi yen let e tengman ai tara magam bungli lam hta sadi dung ai hte hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Maran Pyi Seng mahkawn da ai, sakse kaja ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shuzet kaw shanu nga ai, Jan Benedet Lasing Htu Ting kaw nna, amyu hte mungdan a matu shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, hkam kaja let shakut hkawm sa lu mu ga hte, woi awn nga ai ningbaw ningla kaji kaba yawng hpe mung, Chyoi pra ai Wenyi jahtoi ya u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng dang 105 kaw shanu nga ai Francisca Maran Ying Sau kaw nna, ya ten hta shawng lam kaw du daw sai hkaw hkam, shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, du nga ai shara kaw na, myingwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang kadung jau aseng dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng lana shara ninghtawn, lana zupja IDP camp kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng ningnan Karai Wa chyeju hpe shakawn let, ya ten dinghkung kaw nga ai, kanau Zinwa Brang Awng ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, buga masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa let madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, Mai Ja Yang Seng Mai Pa kaw shanu nga let, amyu hte mungdana matu shakut nga ai, kasha Wa Hpai Doi Awng ngwipyaw hkam kaja ai hte, sakrung hkawm sa lu ga, kanu kawa ni hte kaba ai ni a ga hpe madat mara, hkan sa chye ai kasha rai u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, sakse kaja ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.